Assalamu alaikum, onora beggúnore JBR 21 TVr fokkóttu estokbal gorá zar. Iran loiyóre, Amerika loiyóre, Israele zibá niki zuddó baijjé, e zuddó ibár nam diyé dé Operation Effect Fury. Tóile Operation Effect Fury ehón Operation Effect Fail ói giyói. Tóile gotá hailla Amerikar mazé uggúa media conference goijjé, héçe Donald Trump e hoódde, hóde añára Iranoré hóde mari kumor báñgi diyí. Iran ar honó ottór mazé añárar loiyóre mukabela gorí nofaribó, tará añárar loi honó ottór mazé tíai nofaribó, héen hoiyé. Hotún baade hoódde Irane hóde emón hámla gorér Israelor mazé, mani bicí effectful hámla ókkol gorér, héen hoiyóre Donald Trump e hoiyé. Abar hoódde añára Iranor ziín niki mizail bándar ókkol asé, iínoré céc gorí di félaiyí, héen hoiyóre hoiyé. Abar hotún baade hoódde, hóde Iranor hóde mizail ókkol emón báfe hámla gorér, hóde tará ziyán mazé marer, híyan mazé target mane ekdóm hit gorér, tóile tará notun notun mizail ókkol marer, héen hoiyóre asé, abar hotá yían hoór. Abar hoódde, hóde ziyán niki Hormuz pronali asé, híyanoré añára dohólor mottó loi aiccí, tuáñra zará niki tel lage, tará teloré loi zai faribá, héen hoiyóre hotá yían hoiyé. Abar hotún baade hoódde, hóde Iran ziyán niki Hormuz pronali asé, híyan zodi tuáñrattú tel loi zaitó mone hoódde óile, NATO ar Europe ókkolottu aiyóre tel ókkol loi za foribó, tuáñrattú añárar modot gorá foribó, héen hoiyé. Ek gale hoto dhoilla hotá ókkol hoósso, tóile ziín niki media ókkol asé, media ókkole hoódde, hóde tui ehón, hóde mizail ókkol mariyóre céc gorí di félaiyós buli hoór, ar Hormuz pronali kúli di félaiyós buli hoór, tarár attack goijjós buli hoór, kiyal báñgi di félaiyós buli hoór, tói tará abar operation kiyólla gorí farer? Héen hoiyóre de asé, ziín niki media ókkol asé, héndilla biccó rajnitibaz ókkol asé, tará de asé sual saile goijjé, hétun mazé Donald Trumpor ar uttor dibar honó ekkán suzuk nái. Tóile ehón decór bútore Donald Trumporé bicí saf ókkol der, Congress ottu ar de asé Senate ókkolottu bicí saf ókkol der. Tóile tará Congress or mazé ar de asé Senate or mazé tará búthabuthi goríbo hoódde fúna zar. Hoito fare Donald Trumpor ibá de asé kómota zaibó buliyóre de asé mone gorér. Ehón Donald Trump bicí safor mazé asé. Tóile NATO de Europe e hoódde, hóde tui de asé taré báñgi di félaiyós buli hoór, kiyal báñgi di félaiyós buli hoór, ar de asé mizail ókkol céc gorí félaiyós buli hoór, tui añárar kiyólla lager abbar? Hóde añárar de asé ki, tottú zodi beggún gorí félaiyós dé óile añára NATO ókkolottu ar Europe ókkolottu héçe añára aiyónor añárattú dorkar nái. Héen hoiyóre de asé NATO ye procno tuillé. Tóile Amerikaye bibinno mittá propaganda ókkol folaiyóre de asé, te de asé bizoy faiyé, héen hoiyóre de asé, mane de asé tattú mane basibólla buliyóre te kucíc gorédde dahá zar. Gotá hailla Iranor zibá niki Supreme Councilor de asé zibá niki secretary asé, Ali Larijani, híba uggúa bicí boro de asé neta. Tóile híbaye ekkán Arob doular de asé uddecce ekkán sithi likké dé. Híbaye hoódde, hé Arobbaci ókkol, tuáñra ze añáre de asé kafer ókkole marer, Israel Amerikaye marer, toi tuáñra Muslim country ókkole honókkaye de asé mane ninda nogoillá, ar de asé honókkaye mane fotibad nogoillá. Ar añárattú ziyán niki ducmon asé, ducmon híin óiye dé ói tará ziín niki añáráre hámla gorér. Ar añárattú Muslim ziín niki asé híin añárar honó ducmon noó. Tóile añárattú honó target nái Muslim ókkolore maribólla buliyóre. Tóile añárattú e ziníc iínottú basibólla saádde óile añára Muslim decóttu de asé oiggobottó ówa foribó, añárattú ettefak ówa foribó, héen hoiyóre de asé íbaye siçir mazé hoiyé. Tóile íbaye arekkán hotá hoiyé dé, íbare de asé ziín niki Israele hoódde ehón ziín Ali Larijani asé, híba de asé ehón añárar target, ítare mane céc gorí félaiyum, héen zettún hoiyé. Tóile Ali Larijani hoódde, hoódde añár decór mazé endilla ocántir decór mazé tákonottú aró cáhadotor moot hoóde yían bicí bála óibo, bicí cánti óibo, héen hoiyóre de asé íba hoiyé. Tóile aziya Israele dabi gorédde, Ali Larijani hoódde íba aziya mani añára céc gorí félaiyí, héen hoiyóre de asé Israele dabi gorér, aijjó Irane honó ekkán montobbo nógoré, honó ekkán officially elan nógoré. Toi Amerikaye ettón Europore dhaker, bicí hómki ókkol der, tará bibinno de asé saf ókkol der. Tóile Amerikaye hoódde, hoódde añáttu tel nolage, añáttu tel héntu ana noforé, añáttu de asé tel héntu loiyóre añára soli fari, kintu tel lagedde Europe ókkolottu, tóile Europottu tel lagedde óile tará zaáñs fathá foribó, héen zettún hoiyé. Tóile ze aijja ekkán Europe decóttu ziyán niki Belgium asé, Belgiumottu hoódde, hoódde zuddó goríbolla buli hoóre añára yián nohói, yián de asé mani antorjatik biruddó de asé yián zuddó goijjó tuáñra, tóile de asé yián de asé tui larái bondó gor, tuáñra zodi larái bondó gorí zodi gaththí buska loi zodi aizor gorí dile automatic Iran kúli de felaibó, añárattú héçe zaiyóre zuddó gorá noforibó. Tóile eçe añáttu zaiyóre de asé hámla gorá noforér, añárar samorik cokti, añárar de asé power, añárar thiañ héçe hóros gorá noforér, héen hoiyóre de asé Belgiume saf saf gorí juab de felaiyé. Te ehón Europe ókkole buzí faijjé, ehón Europe sára ettefak ói giyói, ar de asé Amerika ehón eká ói giyói, tará de asé Europe, Amerikar de asé sailore tará buzí faijjé, tóile tará ar de asé, tarár Amerikar fánor mazé de asé hákten noder. Tóile de asé ehón Amerika bicí safot. Tóile Donald Trumpor kómota olfo dinor moiddé zait fare. Tóile arekkán hóbor óiye dé, ziyán niki Amerikar gorbo US Gerald Alford ziyán niki aircraft accíl, híyanor modé 30 gónta foijjonto oin zoille buli hoódde yían hóbor faa giyé. Tóile híyan tarár héntu oin dóijje, tarár de asé, ekkán de asé, rumottú de asé, oin dóijje buliyóre de asé hóbor zana giyé, 30 gónta foijjonto oin zoille buliyóre hóbor motafek zana giyé. Tóile arekkán hóbor óiye dé, aijja Iranor fokkóttu elan goijjé dé, añára ziín niki mizail ókkol bebohár goijjí, mizail ókkol maijjí, iín añára agor mizail ókkol, banaiya mizail ókkolóre bebohár goijjí dé, añára notun ziín niki mizail banaiyí nizor asé, híinoré añára aijjó bebohár nógorí. Añára eén eén mizail ókkol bebohár goijjóm, duniyaré añára sarprais ókkol daháiyum, héen hoiyóre de asé Irane elan goijjé. Ar añára mizail bebohár goijjí dé héntu añára cúdu 5% mizail bebohár goijjí dé, añárattú aró mizailor boro boro bándar ókkol asé, héen hoiyóre de asé Irane elan goijjé. Te héen hoiyóre duniyaiye hoódde Amerikaye mizail bándar ókkol céc gorí diyé buli hoór, tóile mizail iín Iranottú aiyér hottú, iín hontú uçér, héen hoiyóre de asé duniyaiye de asé focno tuille. Ar Donald Trump e duniyar loi fotarona goijjé de yián, duniyar muúntu de asé misá hotá hoódde yián, Donald Trump misá bas de yián duniyar muúntu forman óiye. Tóile Irane aziya Israilor bútore emon bafe hámla goijjé, mane londo-bondo gorí felaiyé eçé. Tóile ziyán niki Israilor Ben Gurion airport asé, híyanor moiddé hámla goijjé Sijjil mizail loiyóre. Tóile hámla goijjé dé héçe 33cán foijjonto mane beman hoilé plane area, plane dóngco ói giyé, uri félaiye buli hoiyóre hóbor motabek zana giyé. Tóile héçe Israiloró asé, Jormanoró asé, héndilla Amerikaró asé. Tóile híinoré de asé ekdóm surmar gorí félaiye. Beci hotahot ókkol goijjé, tóile ar de asé jinis yián olti zoldi recover goríbolla buliyóre, mane thík goríbolla buliyóre de asé héndilla cómoi no, cúzuk no raké tará. Tóile beci hotahot gorí félaiye. Tóile tará de asé híin dekíyore ehón Amerikaye zuddó bondó goríbolla buliyóre beci duñra-duñri gorér, beci fostab ókkol der. Irane hoódde añárar honó larái tuáñra cúru goijjó, añára larái de asé bondó goijjúm de. Eén gorí de asé Irane sáf-sáf goríyore juab de félaiye, honó larái sutti nái, honó larái bondó nái, biroti nái, héen goríyore Irane ekdóm sáf gorí juab diyé. Tóile onorá notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre JBR 21 TV r uzu suk rakún, ar onorá channel subscribe goríyore face tákiyun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.